Necesito del mar porque me enseña. No sé si aprendo música o conciencia. No sé si es sola sola o ser profundo. O sola, ronca voz o deslumbrante suposición de peces y navíos. Y dicen los Eldar que el eco de la música de los Ainur vive aún en el agua, más que en ninguna otra sustancia de la tierra. Y muchos de los hijos de Ilúvatar escuchan aún insaciables las voces del mar, aunque todavía no saben lo que oyen. Mar, ese antiguo lenguaje que ya no alcanzo a descifrar, porque solo la música está a la altura del mar. Y nos preguntamos, ¿por qué? ¿Por qué hay que mirar siempre el mar? Simplemente porque es ese espejo que no sabe mentir.
hermosa tarde de Sonidos de Mar Ibiza, acá felices porque siendo Ibiza la cuna de la música electrónica, estamos homenajeando a esta isla tan extraordinaria. Hoy vamos a empezar con Ibiza como una construcción del ícono, como construcción de ícono, porque de alguna forma Ibiza siempre estuvo relacionada con la llegada del movimiento hippie a la isla en la década del 60. Movimiento que de alguna forma llega a Ibiza y cambia un poco esta atmósfera. Digamos también que Ibiza siempre fue de las Islas Baleares una de las más particulares, llamadas las Pitiusas, tanto la isla de Formentera como la de Ibiza, por los griegos por aquel entonces, siempre fueron las Baleares diferentes al resto de las Baleares, como las gimnasias que fueron Mallorca y Menorca. Y en esa diferencia tiene que ver porque siempre de alguna forma Ibiza estuvo invadida, tantas invasiones y esa vida tan afligida de la isla hizo que de alguna forma la convivencia se estableciera como modo o como forma de vivir. Entonces, quizá la llegada de este movimiento hippie, a pesar de que al principio fue un poco, digamos, escandaloso y algo molesto, marcó una Ibiza con una tolerancia y una libertad ya previa. Esta Ibiza tan particular que hizo de la convivencia una forma de vida al tener, digamos, hacer una isla con algunas condiciones bastante duras de vida en aquel momento. La convivencia fue un sostén, fue un pilar para que Ibiza empezara a ser lo que es hoy. Uno de los temas que hablaban también es que en ese momento histórico Ibiza de alguna forma era una isla de ensueño en donde la gente huía de la guerra de Vietnam, huía de la dictadura de Franco y huía de un mundo bastante embravecido. Ibiza, de alguna forma, era la isla esa de ensueño, en donde no existían las normas, en donde todo el mundo quería vivir, que fue ícono y signo de libertad y tolerancia en una época donde no la había. Algunos sobrevivientes de esos años tan gloriosos nos cuentan que fue una isla salvaje, pero a la vez hermosa, con una superficie muy rústica y virgen, en donde cada uno podía vivir según sus ideas y según sus ideales, sin depender del sistema o del monstruo del establishment, cultivando sus propios productos, generando sus propias artesanías y además viviendo de la tierra y de lo que ellos tenían. Era posible en Ibiza vivir según las normas de cada uno, sin que nadie a uno lo molestase. La verdad que fue una isla gloriosa y esa es una de las partes de por qué o cómo se empieza a construir el ícono de Ibiza. Debemos decir que también se vertebra este concepto global como ícono de Ibiza, como también como las grandes urbes como París o como New York o Londres. Es una isla del Mediterráneo que se convierte en un ícono como las grandes urbes. Y este concepto que se vertebra desde una cuestión muy profunda relacionada con la experimentación de la libertad a través de las sensaciones. Y vamos a ver por qué a través de las sensaciones. Porque en el año 80, Ibiza cambia por completo y se convierte, gracias a los empresarios de la noche, en una isla relacionada con el ánimo festivo. Llegan estos empresarios de la noche y ahí empieza una fuerte tendencia a convertir a Ibiza en la capital de la música electrónica de alguna forma, de la fiesta, de la tolerancia y de la libertad. ¿Y qué sucede? Muchos artistas empezaron a actuar y a vivir en Ibiza. Acordémonos de Bob Marley en la Plaza de Toros, acordémonos de Montserrat Caballé con Freddie Mercury grabando Barcelona en el año 1987 en la disco Q.
Acordémonos también de Joni Mitchell, de Nina Hagen, de King Crimson, de Pink Floyd, con una de sus grandes canciones llamada Bar Ibiza. Es decir que esto se convierte realmente en un lugar que abrazaba artistas y que era un espacio y un ambiente de tolerancia en donde todo se podía. Esa gran grabación de Montserrat Caballé y de Freddie Mercury en 1987 en Q fue icónico. Pensemos también que tuvo el primer club gay del mundo y sigue siendo de alguna forma una isla en donde todo está permitido, en donde no hay nada que no sea bienvenido dentro de ese marco hermoso de tolerancia. Se abogaba por la paz, por alguna cuestión más espiritual, profunda, y también debemos decir que crean dos sonidos, el famoso sonido Balearic Beat o Ibiza, digamos, son dos sonidos que se crean, Ibiza Sound de alguna forma, que luego, bueno, vamos a hablar después de cómo un DJ empieza con uno de los sellos más grandes. Acordémonos que Ibiza es signo, es laboratorio para sellos discográficos propios que empieza a producir la isla, para set de grabación, estudios de grabación y para uno de los lugares con clubes más grandes, nightclubs más grandes del mundo, como la famosa Space, que es escuela de DJ en el mundo, y para todos aquellos, un poco así empieza a nacer como ícono, como construcción icónica Ibiza y Sonidos del Mar, que esta tarde quisimos traer con esta música electrónica gloriosa, porque nos vamos a ir ahora a escuchar un tema que a mí me gusta mucho. Suena en Estrafalarios Compulsivos by Radio Bla, Baiten Gruber, Jimmy Saumois, en Estrafalarios Compulsivos by Radio Bla. Give me some more. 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 Come on.
Try a little harder, honey, like give me some more. Cha cha. Give me some more. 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 Try a little harder, honey, like give me some more. Sonaban estos grandes DJs que son bastante anónimos, debo decir. Es tiempo en donde los DJs ya no son estrellas como solían ser en la época de Carl Cox o en la época de Fatboy Slim y demás. Nos vamos a ir a otro emblema de Ibiza, porque ¿qué hubiese sido Ibiza si no hubiese tenido al mítico Café del Mar? Este bar en donde se escuchaban los atardeceres y esta música electrónica por uno de los maestros de la época, DJ José Padilla, que fue quien de alguna forma le da personalidad a Café del Mar en San Antonio, porque DJ José Padilla es un artista, autor, DJ que se muda de Barcelona a los 20 años a la isla, a Ibiza. ¿Y qué sucede? En ese ir y venir, en donde era todo bastante bohemio, solía José estar ahí todas las tardes con esos 50 vinilos rayados que tenían en Café del Mar. Y entonces decide en un momento empezar a hacer remixes con sus cassettes. Así empieza esta historia gloriosa cuando DJ José Padilla en los años 80 empieza en el club Es Paradise y después en los años 90 es contratado por Café del Mar para empezar con los famosos compilados de Café del Mar. Es él quien realiza y graba y elige los 6 primeros compilados de Café del Mar. Piensen que en ese momento el famoso chill out, que es lo que de alguna forma se crea en la isla a partir de estos compilados de DJ José Padilla, piensen que en esa época no existían, digamos, todos estos compilados, y debemos decir que Stefan Pompuñac, uno de los famosos y que ya lleva 30 años en el lounge, uno de los famosos o de los artistas más importantes del lounge, admira y admiró profundamente a DJ José Padilla porque dice que debiéramos darnos cuenta que fue el primero en lanzar al mundo estas composiciones de chill out o de Ibiza Beat o de Baleares Beat, como uno quiera llamarlo, al mundo y así hacer famoso. Piensen que en un principio era un sello inglés, React,
quien editaba estos discos. Después fue otro sello Mercury, llamado Mercury, hasta que en el año 99 se patenta Café del Mar como marca, como sello discográfico, en este gran laboratorio de sellos discográficos que es Ibiza. Y ahí es donde tiene esa salida al mundo a través de José Padilla. José Padilla muere en el año 2020. Y lo que nos dice es que se convirtió Ibiza en algo muy programado, enlatado y superficial después de la década, con el cambio de siglo, después del 2000. Antes solía uno estar, digamos, tocando, pinchando, como dicen los españoles, y cada uno, de alguna forma, podía y tenía cierta libertad. Ahora con el tema de las redes, con fotógrafos encima, con promotores viendo si hay un like o 2 o 100 o 1000 en Facebook y en Instagram, se convirtió en algo muy programado, muy enlatado y muy superficial. Le decía esto José Padilla al medio Fiesta Bullshit hace unos años antes de morir. ¿Qué sucede con José? Bueno, en el 2015 se enferma y por la pandemia, a raíz de esta locura que sucedió, pide un crowdfunding para que lo ayuden en los últimos días de su vida, lo cual parece ser una locura con una persona que fue el promotor del chill out y que si no hubiese sido por él, Stefan Pompuñac y tantos otros artistas no hubiesen estado en esos compilados y no hubiesen hecho el dinero que hicieron, porque fue gracias a él. Logra recaudar 17.000 euros, lo cual es una vergüenza, y a los meses muere. Pero fue José Padilla un emblema. No va a ser lo mismo Ibiza sin él. Le puso tanto amor y tanto corazón y tanta pasión a estos compilados que marcó un antes y un después. De hecho, dejó la noche para irse a los atardeceres y pasar música y ahí volar con nuestras mentes y ya quedarnos preparados para la noche ibicenca, que es la noche más interesante del mundo en cuanto a música. Así que bueno, un gran tributo a este DJ español, catalán, que supo hacer de esta isla, crear un nuevo sonido y hacerla diferente. Entendamos también que todo esto viene de los sonidos ambientales y nace en Londres, en White Room, en este cuarto blanco donde DJs fusionaban melodías de Brian Eno, de Pink Floyd y de Mike Oldfield. Todo esto empieza ahí y después Ibiza lo lleva al mundo de manera más comercial. Así que celebramos a este gran DJ que supo hacer de los sonidos de las Islas Baleares únicos y le dio apertura al mundo. Suena en Estrafalarios Compulsivos by Radio Bla, It's You, Rom Bass Jam Remix. Give you up what I wanted. Yeah, you light me up, so I want it.
said it. And it's you, it is you that said it. I made it right, baby. I'm still going inside. Sun inside me, it's warm inside me. That's you, make it right, baby. Sun inside me, it's warm inside me. That's you, alright. Sun inside me, it's warm inside me. It's you, baby. Sun inside me, it's warm inside me. It's you, make it right. Baby, I'm sun inside me, it's warm inside me, it's you. Hold it right when you told me it's sun inside me, it's warm inside me, it's you. Time. Siren boy.
Suena de fondo Neil Francis, maravilloso remix que está haciendo, porque me quiero ir como último tema de esta tarde de música electrónica que tanto amo, con un grupo de indie pop que la verdad que suena exquisitamente bien, porque Little Monarch es un ensamble de un neoyorquino de Los Ángeles y de Memphis, una exportación de New York, de Los Ángeles y de Memphis, porque Casey Kay es esta artista que ya tenía en su haber un disco de jazz y una editorial en sus manos, que lanza este proyecto, porque estaba un poco ya aburrida y aletargada de jazz, a pesar de que es una artista que sonó en MTV, que sonó en VH1, que a la vez coescribió una canción o la cortina de uno de los reality shows más importantes de E! Entertainment, con una carrera bastante interesante, pero sintió que algo no funcionaba y por esas cuestiones de la vida, un ex alumno de una de las pasantías que ella daba en una de las grandes universidades de este mundo, en Berkeley, en esta universidad de música extraordinaria, Setter la conecta, la convoca y le dice de armar un dúo de indie pop, que es lo que ellos hacen. Bueno, a raíz de esto, este dúo se convierte en un trío, porque por esas maravillosas historias y cuestiones de la vida, Kay va a los famosos recitales de House of Blue, estos grandes y monstruosos lugares en 12 países del mundo que pasan recitales y música, y conoce ahí, escucha una banda y conoce a una tecladista de quien se enamora ella. Se enamora de Lanita y ahí arman este trío que tiene una sinergia maravillosa. Empiezan a componer y a coescribir Setter y Kay, y en esta sinergia del amor, obviamente que se crea un trío muy interesante. Debemos decir que el primer disco que graban tarda al menos 6 meses. Piensen ustedes que todos dando clases y con otros trabajos y componiendo para mucha otra gente, todo ese proceso llevó un tiempo importante, pero lograron una función muy interesante, y ellos bregan básicamente por el amor. Dicen que si ellos logran un ambiente distendido, con algo de mística, con algo sexy, con buenas vibraciones, con igualdad y amor, que la música logre eso, ya les da una satisfacción que les permite seguir componiendo. Esta camada nueva de gente más espiritual, que le interesa lo que se transmite, además de hacer comercio con lo que hacen. Así que Little Monarch es un grupo indie pop para ser escuchado, y nos vamos a despedir en esta tarde de sonidos de mar Ibiza, en donde estuve hace muy poco tiempo con Little Monarch Strike. You went back in a room of blue, through your head, turn around, tell yourself your friend is there, walking on air with a golden touch. You're the one, you decide. Who are you gonna